Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Cun quellas discussiuns biblicas per quels genivavel dumengia cuntinuescha la tema Sontga Eucharistia. Jesus di: Eu sun il paun giu da tschiel. Savein nus capir silmeins in tec quels discuors dallas lecziuns biblicas per questa dumengia cun sontga Eucharistia? La davosa dumengia havein nus udiu egl evangeli quell'episoda nua che pli che 8000 persunas ein vegnidas spisgentadas cun tschun paun e dus pèschs. Quels carstgauns enquera pli tard Jesus e vegnan tier el, di Jesus ad el: Eu sun il paun che vegn daus giu da tschiel per vus. Buc in dad els ha capì tgei quei duei muntar. Quei meina ad ulteriuras damondas ed explicaziuns, las qualas nus udin questa dumengia. Considerond la historia dil Veder Testament san tuts che Diu haveva dustau la fom ad ina gronda fuola da glieud ed a bia persunas singulas el desiert. Els san fetg bein che Diu haveva dau al pievel d'Israel manna e quacras. Sco quei che nus vein udiu en quell'emprema lecziun per questa dumengia, san quels carstgauns entuorn Jesus era gia che Diu ha rinforzau quel profet Elia el desiert cun paun ed aua. Mo Jesus plaida ussa da sesez sco il paun che vegn giu da tschiel. Igl ei remarcabel ch'ils auditurs selaien buc disturbar che Jesus numna sesez sco il paun. Ei disturba els denton zun fetg ch'el duessi esser vegnius giu da tschiel. Quei ei per els insumma buc capeivel. Co duei quei carstgaun Jesus per els bein enconuschents e dil qual els enconuschan ils geniturs, il qual els han viu a crescher si, co duei quel esser vegnius giu da tschiel? Ei quei buc disfamaziun da Diu? Ils Gedius el temps da Jesus san scadin cass in niev maletg da Diu e da sia divinitad. Disturba totalmein els. En quei passus digl evangeli dad oz descriva Jesus sesez sco paun ed aschia sco victualia, sin tudestg Lebensmittel. Quei plaid san ins circumscriver cun mittel per viver ed intercessur della veta. Aunc pli precis, intermediatur per la veta perpetna. Cheu Jesus distingua aschia dad ina vart denter la maglia, la vivonda ch'ei necessaria per surviver per tgierp, e dall'autra vart tschenta el la vivonda celestiala per la veta perpetna, per la veta en plenezia. Tier la davosa tscheina ha Jesus seregalaus a nus en fuorma da paun e vin. Per nus ei quei daventa lu la sontga Eucharistia. Damai che nus festivein quella sontga Eucharistia dapi varga 2000 onns, capin nus meglier che Jesus ei il paun per la veta perpetna, sco il paun giu da tschiel. Quell'emprema lecziun ord il cudisch dils retgs cun la historia dil profet Elia descriva bein tgei ch'ei munta per nus da celebrar mintga ga la sontga Eucharistia. Il paun della veta dil qual Jesus tschontscha vegn fatg allusiuns entras sia spisa miraculusa, cun la quala igl aunghel ha nutriu Elia el desiert. Il retg Ahab d'Israel ha maridau ina regina pagauna, Isabel, che ha purtau la religiun pagauna egl Israel. Il profet Elia envidau ora 450 profets dil diu pagaun dil Baal da Isabel ad ina concurrenza publica d'unfrenda, sacrifeci. Ed alla fin Elia dumignau, aschia mazzau els tuts. La vietia regina Isabel ha sin quei tarmess schuldada per anflar e mazzar il profet Elia. Quell'emprema lecziun dad oz muossa il decuraschament e la frustraziun d'Elia, cura ch'el fui per sia veta. E la suletta umbriva che stat a disposiziun ad el, croda Elia ensemen en ina sien pervia della spussada, e quei cun la speronza da spindrament entras ina sperta mort. Dieus denton ha auters plans. El exauda l'oraziun da siu profet e tarmetta in aunghel che nutrescha Elia e rinforza aschia el sin sia fugia. Il nutriment miraculus che Dieus metta a disposiziun al profet porta el tras in viadi da pelegrinadi da 40 dis tochen tier Horeb, tocca sil cuolm Sinai. Leu incumbensa Dieus il Segner Elia sa continuar sia ovra profetica e lez fa quei. Cars presents, sco Elia stuein nus tuts emprender da pretscheiver nossa fleivlezia e rumpaivladad, sinaquei che nus pudeien experimentar la grazia rinforzonta da Diu. Mo quella ei el cass da surmuntar nies svaniment e nies decuraschament. Aschia sco Dieus rinforzau Elia entras il nutriment ch'ei vegnius mess a disposiziun sin moda miraculusa, rinforza el nus ozildi sin nies pelegrinadi en tschiel cun quel paun celestial, numnadamein cun la sontga eucaristia. Ei dat negina spiritualitad cristiana senza l'eucaristia ed ei dat negina baselgia catolica senza la medema. Nus vivin en in mund nua che pli biars carstgauns da tuttas etnias e cardientschas desidereschan in nutriment spiritual ch'in corporal. Sco risposta sin la fom spirituala dils carstgauns da nies temps annunzia Jesus sesez il paun dalla veta ch'ei vegnius giu da tschiel e spisgenta els cun ses plaids. Lein perquei schazegiar la preschientscha da Cristus ella sontga eucaristia, cunquei che la sontga eucaristia ei il tgierp ed il saung, l'olma e la divinitad da Niessegner Jesus Cristus, ei ella in sacrament. Aschia giavischel a vus tuts tut bien, stei sauns, bi temps, bialas vacanzas, ina biala jamna vinavon ed ina biala dumengia. Ludaus sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus.